kadung karbi englong pini lamazan ke alo kcha thanglong haraji iltum karbi anglong bongpen actress mate modeling ajike min nai abang phi alangli men Sami Monjir Hansipi alangli ke fashion show mate raji japati itum karbi anglong pen angtan prekjam maistilong alang japati don doi ko alapen alangli modeling pen non ke iltum karbi lun kajan stamin chapajan lo alangli no chapajan chengalun kajan men ke ruwe labang sulung kajan alangli kase thangklong bipul terang mase alangli chapajan rapiglo labang sulung kajan nona porhut 2 million plus kelang phai dui kelo Sami Monjir Hansipi alangli aprang pen non an system alangli fashion show mate modelong system alangli chapati dun bomlang मीना मेकअप लगा रही है क्यों ही तेरे बाप का माल है जो लाडो रानी लगा रही है। ठीक है माल तेरे बाप का ही सही, मगर मैंने थोड़ा सा लगा लिया तो तेरे बाप का क्या जाता है? उल्टा जवाब देती है। तो बताओ आपका जन्म कहाँ हुआ था? हैदराबाद। हैदराबाद की स्पेलिंग सुनाओ। नहीं सर, गोवा हुआ था। ना तो Monjir Hansipi panan sing samnai mate aji ke mena actress pote nan to labang solam mazan tan lanak video ning non na to mane wang le tum kar biang long pan kisi tangklong video lang verse de na to hensek channel option sarka binon pini lam mazan tan sikang ton lo kur wang tu